מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף כג עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. מיר האבן געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד א מחלוקת צווישן חזקיה מיט רבי אבהו. ווען די תורה זאגט אויף א זאך אז מען טאר עס נישט עסן, וואס מיינט עס? חזקיה האט געזאגט, יעדעס מאל ווען די תורה שטייט לא תאכלו, לא תאכל, מיינט עס עס נישט, אבער הנאה האבן קענסטו יא האבן הנאה. א חוץ ווען די תורה זאגט לא יאכל ס'טאר נישט געגעסן ווערן, מיינט עס אז דו זאלסט אכטונג געבן, האב נישט קיין הנאה, ווייל דורכן הנאה האבן עסטו צוקומען צום עסן, ממילא לא יאכל ס'טאר נישט געגעסן ווערן. מה שאין כן רבי אבהו געהאלטן ניין. ווען די תורה זאגט, נישט קיין חילוק וועלכע לשון, ווי לאנג די תורה זאגט טארסט נישט עסן מיינט עס עס נישט און האב נישט קיין הנאה. די זאכן גייען אייביג צוזאמען. אזוי האב איך שוין מסביר געווען אז בעצם א חלק פונעם עסן איז דאך הנאה האבן פונעם עסן. ס'איז נישט נאר ווערן זאט. נאר א חלק פונעם עסן איז די עסן, איז די הנאה האבן פונעם עסן. און ממילא זאגט רבי אבהו, יעדעס מאל ווען די תורה זאגט אז דו טארסט נישט עסן א זאך, נישט קיין חילוק וועלכע לשון ס'שטייט, מיינט עס אייביג, עס נישט און האב נישט קיין הנאה. איז די גמרא האט שוין געפרעגט כמה שאלות פון פסוקים וואס מ'זעט ס'שטייט מ'טאר נישט עסן, און למעשה הנאה האבן מעג איך יא, און די גמרא האט עס פארענטפערט. איז יעצט גייט די גמרא פרעגן נאך אזא סארט שאלה, און מיר אנהייבן די לעצטע 12 שורות דף כב עמוד ב'. זאגט די גמרא, והרי ערלה, דרחמנא אמר ערלים לא יאכל, שטייט לגבי ערלה, א מענטש פלאנצט איין זיין פירות, איז די ערשטע דריי יאר דא הלכות ערלה, טאר נישט עסן די פרוכט, שטייט דארטן לא יאכל אז ס'טאר נישט געגעסן ווערן, ותניא, אונז האבן געלערנט אבער ערלים לא יאכל, אין לי אלא איסור אכילה, פון דארטן אליינס וואלט איך נאר פארשטאנען אז דא איז איסור אכילה. מנין שלא יהנה ממנו, פון ווי ווייס איך אז איך טאר נישט האבן הנאה, שלא יצבע בו, ער טאר נישט פארבן דערמיט, ולא ידליק בו את הנר, אז ער טאר נישט צינדן א לעכט דערמיט, תלמוד לומר וערלתם ערלתו ערלים לא יאכל, וויבאלד די תורה שרייבט מיר דריי מאל דעם זעלבן לשון, לערן איך ארויס לרבות את כולם, קומט דאס צולערנען אז אלע, יעדע סארט הנאה, ס'נישט קיין חילוק צו ס'איז סתם הנאה האבן, אדער ער פארבט, אדער גייט מדליק זיין את הנר, דאס איז אלעס אסור. די מפרשים זענען מפרש לכאורה, די מינוט וואס איך זאג לא יאכל מיינט אז איך טאר נישט הנאה האבן, אויב אזוי וואס די לא אז איך טאר נישט הנאה האבן אוודאי קען איך נישט האבן, קען איך נישט גיין פארבן, קען איך נישט גיין מדליק זיין את הנר. נאר זענען מפרשים מפרש אז מדליק זיין את הנר, בעצם וואלט איך געמיינט אז דאס הייסט נישט קיין איסור, ווייל למעשה בין איך דאך מבער בשעת מעשה, אויב אזוי איז דאס נישט קיין הנאה, קא משמע לן זאלסטו וויסן דאס איז אויך הנאה און דו טארסט עס נישט טון. די זעלבע זאך מיט פארבן. כ'וואלט געמיינט פארבן דאס הייסט נישט קיין עכטיגע הנאה, ווייל למעשה איז נאר די אויג וואס האט הנאה, אבער עס איז נישט קיין עכטיגע הנאה, קא משמע לן ניין, די תורה זאגט דריי מיט דעם לשון פון ערלים, פשט צו זאגן אז דו טארסט נישט האבן הנאה, נישט קיין חילוק וועלכע סארט הנאה, אייביג איז עס אסור. פירט די גמרא אויס, טעמא דכתב רחמנא וערלתם ערלתו ערלים, וויבאלד ס'שטייט דריי מאל דעם לשון וערלתם ערלתו ערלים, לערן איך פון דעם אז וואס דו טארסט נישט האבן קיין הנאה דערפון. אבער הא לאו הכי, וואלט דאס נישט געשטאנען, הכי הוה אמינא, איסור אכילה משמע, איסור הנאה לא משמע, וואלט איך פארשטאנען דווקא איסור אכילה איז דא, אבער איסור הנאה איז נישט דא. און לכאורה איז דאס שווער, ווייל סיי לפי רבי אבהו, סיי לפי חזקיה, שטייט דאך דא אין פסוק אז דו טארסט נישט עסן, טארסט נישט האבן הנאה, ווייל ס'שטייט לא יאכל. אויב אזוי פארוואס שטייט דא אז די תורה זאגט מיט דריי מאל איבער די ווארט ערלים צו זאגן אז דו טארסט נישט האבן הנאה? לכאו' איז פשוט איך טאר נישט האבן קיין הנאה, ווייל ס'שטייט די לשון לא יאכל. זאגט די גמרא אזוי, לעולם לא יאכל משמע בין איסור אכילה בין איסור הנאה. אזוי האט מען געזאגט ביז יעצט, אייביג ווען די תורה שרייבט די ווארט לא יאכל מיינט עס סיי איסור אכילה און איסור הנאה. איי אויב אזוי וואס פעלט אויס די תורה זאל איבערחזר'ן דעם זעלבן ווארט דריי מאל דאס צו זאגן טארסט נישט האבן קיין הנאה, ושאני התם דכתיב לכם, וויבאלד ס'שטייט די ווארט לכם, וואלטסטו געקענט מיינען ס'שטייט לכם, און ממילא וויבאלד ס'שטייט שלש שנים יהיה לכם ערלים, וואלט איך פארשטאנען אז וויבאלד ס'שטייט לכם, פשט איז דא מאכט די תורה exclusion און זאגט ניין, דו מעגסט יא האבן הנאה, איך שרייב טאקע לא יאכל, אבער לכם דו מעגסט יא האבן הנאה. קא משמע לן, ניין, דריי מאל דעם זעלבן לשון צו זאגן ניין זאלסטו וויסן טארסט נישט האבן הנאה. ואיצטריך. און ממילא סלקא דעתך אמינא הואיל וכתב לכם שלכם יהא, וואלט איך געמיינט אז ס'מיינט שלכם יהא מילא ס'איז דיינס, אויב אזוי מעגסטו טאקע האבן הנאה דערפון. קא משמע לן זאלסטו וויסן ניין, איך שרייב דריי מאל איבער דעם ווארט ערלים דיר צו זאגן אז דו טארסט נישט עסן און דו טארסט נישט האבן הנאה דערפון, נישט קיין חילוק וואס פאר הנאה האבן, און אפילו האבן הנאה ווי מדליק את הנר אדער צובע דאס איז אויכעט אסור. פרעגט די גמרא אויב אזוי ואלא השתא דכתיב והנך קראי, אויב אזוי לכם למה לי, פארוואס אז איך ווייס שוין יעצט, איך לערן ארויס פון די דריי מאל לשון אז וואס אז דא איסור הנאה, אויב אזוי פארוואס טאקע שרייבט די תורה מלכם, אין וועלכע חלק איז עס יא לכם, צו זאגן אז וואס אז ס'איז דיינס, אדער וואס קומט די ווארט לכם מיר צו זאגן? זאגט די גמרא לכדתניא, לכם לרבות את הנטיעה לרבים. א תנא קמא זאגט, לכם קומט אויסצולערנען אז טאמער דו פלאנצט איין א זאך במקום רבים, לצורך רבים, איז דא אז די זעלבע איסור פון ערלה אויף דעם, און דו דארפסט האלטן די ערשטע דריי יאר טארסט נישט האבן קיין הנאה האבן טארסט נישט עסן דערפון. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט פארקערט, להוציא את הנטיעה לרבים, אז ס'קומט דיך אויסצושפארן און זאגן, טאמער ס'איז געמאכט געווארן לרבים, דעמאלס מעגסטו יא האבן הנאה האבן דערפון, דעמאלס מעגסטו עס יא עסן. זאגט די גמרא אזוי, מאי טעמא דתנא קמא, פארוואס לערנט תנא קמא צו זאגן אז ס'קומט צו כולל זיין אז אפילו ווען ס'איז געמאכט לרבים איז אויך דא דעם זעלבן איסור, דכתיב ווייל ס'שטייט אין פסוק ונטעתם לכם, ווען ס'שטייט אין פסוק אז ענק גייען איינפלאנצן פאר זיך, דאס מיינט משמע לרבים, ונטעתם ליחיד משמע לרבים לא משמע, מיינט דאס דווקא ענק גייען איינפלאנצן פאר זיך, יעדער פערזענליך, ס'איז נישט לצורך רבים, און ממילא אויב אזוי כתב רחמנא לכם, שרייבט די תורה אפילו ווען ס'איז לכם, להביא את הנטיעה לרבים, אפילו ווען ס'איז נטיעה לרבים זאלסטו וויסן איז אויך דא די הלכות ערלה. ורבי יהודה, רבי יהודה זאגט ניין, ונטעתם משמע בין לרבים בין ליחיד, נטעתם קען מיינען סיי לרבים און סיי ליחיד, ולכם, ווייטער די לשון לכם, בין יחיד בין רבים משמע, און ממילא הוי ריבוי אחר ריבוי, לכאורה האב איך דא צוויי מאל דעם זעלבן ריבוי, סיי די נטעתם, סיי לכם מיינט סיי זיך אליינס און סיי פאר יעדעם איינעם, אויב אזוי ואין ריבוי אחר ריבוי אלא למעט, קומט ריבוי אחר ריבוי, קומט אויסצולערנען דעם צווייטע ריבוי עפעס צו ממעט זיין, איז זאגט רבי יהודה וואס בין איך ממעט דערמיט, איך בין ממעט אז טאמער דו גייסט איינפלאנצן במקום רבים לצורך רבים, זאלסטו וויסן אויף דעם איז נישט דא געזאגט געווארן אז ס'איז דא אויף דעם די הלכות ערלה. פרעגט די גמרא ווייטער, okay, דאס האסטו מיר פארענטפערט, פרעג איך דיר אזוי, והרי תרומה, לגבי תרומה שטייט דרחמנא אמר וכל זר לא יאכל קודש, אז יעדער זר טאר נישט עסן פון קודש, אבער למעשה פארשטיי איך אז ס'שטייט לא יאכל, לפי רבי אבהו, וואס מיינט עס אז לא יאכל קודש, פשט איז, טארסט נישט עסן, טארסט נישט קיין הנאה האבן. אבער למעשה ותנן אונז האבן געלערנט מערבין לנזיר ביין, איך קען מאכן א עירוב פאר א נזיר מיט וויין, ווייל למעשה אז ער וויל קען ער שואל זיין אויף זיין נזירות, מילא האט א וועג וואס ער קען האבן הנאה, איז אפילו יעצט ווען ער איז א נזיר קען איך מאכן א עירוב, ער קען הנאה האבן דערפון, ולישראל בתרומה, און די זעלבע זאך מיט תרומה, אז איך וויל מאכן א עירוב פאר א איד וואס בעצם ער טאר נישט עסן תרומה, קען ער האבן הנאה פון דעם תרומה, און איך קען מאכן א עירוב דערמיט, פארוואס? ווייל למעשה איז דא א וועג וואס איך קען מתיר זיין די תרומה, ווייל איך קען שואל זיין אויפן תרומה און ממנה זיין א צווייטע תרומה. אבער על כל פנים האב איך די תרומה און איך זעה די ישראל מעג הנאה האבן דערמיט. איי אין פסוק שטייט דאך וכל זר לא יאכל, און יאכל מיינט דאך אז איך טאר נישט עסן, לפי רבי אבהו מיינט עס נישט און האב נישט קיין הנאה, אויב אזוי וויאזוי קען ער מאכן א עירוב דערמיט? זאגט די גמרא אמר רב פפא שאני התם דאמר קרא תרומתכם, וויבאלד די תורה רופט אן תרומה תרומתכם, אויב אזוי שלכם תהא זאלסטו וויסן אז ס'איז ענקערס און דו קענסט יא האבן הנאה דערפון. און ממילא זאגט רבי אבהו נארמאל טאקע ווען די תורה זאגט טארסט נישט עסן מיינט עס נישט האב נישט קיין הנאה, נאר דא זאגט די תורה תרומתכם ס'איז ענקער תרומה טארסט הנאה האבן, און ממילא דא איז אנדערש מעג איך הנאה האבן. איי ואידך, לפי חזקיה, פארוואס זאגט די תורה תרומתכם? זאגט ער ניין, תרומתכם דכל ישראל קאמר. תרומתכם מיינט נאר אז ס'איז פון גאנץ כלל ישראל, ס'קומט נישט עפעס אויסצולערנען. און ממילא איז עס פשוט א לשון וואס די תורה נוצט זיך, ענקער תרומה פון גאנץ כלל ישראל, אבער נישט אז ס'קומט עפעס דווקא ארויסצולערנען דערפון. פרעגט די גמרא ווייטער, והרי נזיר דרחמנא אמר מחצנים ועד זג לא יאכל, אז לגבי די נזיר, אז שטייט אויכעט אז ער טאר נישט עסן דארטן מחצנים ועד זג, לכאורה לפי רבי אבהו, וואס מיינט לא יאכל? פשט איז ער טאר נישט עסן און טאר נישט האבן הנאה דערפון. ותנן אונז האבן אבער געלערנט מערבין לנזיר ביין, אזוי האט מען פריער געברענגט אז מען קען מאכן א עירוב פאר נזיר מיט וויין, לכאורה טאר ער דאך נישט האבן הנאה דערפון, אויב אזוי וויאזוי קען איך מאכן א עירוב פאר אים מיט וויין? אמר מר זוטרא שאני התם דאמר קרא נזרו, די תורה רופט עס אן נזרו, זיין נזירות, שלו יהא, און ממילא הנאה האבן מעג ער יא, די איינציגסטע איסור וואס ער האט איז צו גיין עסן, צו טרינקען וויין, צו עסן די חצנים, אבער גיין הנאה האבן דאס מעג ער יא האבן. רב אשי אמר רב אשי זאגט ניין, קדוש יהיה גדול גדול פרע שער ראשו, וויבאלד ס'שטייט דארטן קדוש יהיה גדול פרע שער ראשו. פרע שער ראשו, און ממילא לערן איך ארויס פון דעם אז דווקא וואס איז קדוש, דאס איז דווקא זיין האר, דווקא דאס איז קדוש, גידולו קדוש, ואין דבר אחר קדוש, אבער א צווייטע זאך דאס איז נישט קדוש, און ממילא וויל איך ארויסלערנען אז דווקא ווען איז געזאגט געווארן איסור וועלכע זאך איז קודש, דאס איז דווקא זיין האר, און ממילא דווקא אויף דעם אפשר געזאגט געווארן איסור, אבער יעדע אנדערע זאך, ווי חצנים ווי וויין איז נישט דא געזאגט געווארן קיין איסור פון הנאה האבן, און ממילא ווי די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן דווקא זיין האר דאס איז קדוש, און אויף דעם לייג איך דיר אן איסור, אבער ווי יעדע אנדערע זאך, עסן מעג ער טאקע נישט, אבער הנאה האבן טאר ער יא. זאגט די גמרא, דאס איז נישט קיין גוטן תירוץ. פארוואס? פרעגט די גמרא, זאגט די גמרא, ניין, דאס איז נישט קיין גוטן תירוץ, פארוואס? מידי ואין דבר אחר כתיב, שטייט דען אין פסוק מידי ואין דבר אחר? די תורה זאגט זיין האר איז הייליג, מיינט דאס צו זאגן אז א צווייטע זאך איז נישט? און מילא פון דארטן אויסלערנען אז איך מעג יא האבן הנאה, פון דארטן קענסטו נישט ארויסלערנען. און ממילא זאגט די גמרא אלא מחוורתא כדמר זוטרא אזוי האט מען פריער געזאגט מר זוטרא געזאגט דעם פריערדיגן תירוץ אז וואס וויבאלד די תורה רופט עס אן אז ס'איז זיינס נזרו ממילא לערן איך ארויס אז דווקא די נזרו ס'איז זיינס און הנאה האבן מעג ער יא אבער אכילה דאס מעג ער נישט אבער הנאה האבן דאס מעג איך יא האבן הנאה. פרעגט די גמרא איך וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, והרי חדש דרחמנא אמר ולחם וקלי וכרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה, לגבי חדש די נייע תבואה טאר ער דאך נישט עסן ביז ס'קומט ביז מ'ברענגט דעם קרבן עומר קען ער דאך נישט עסן דערפון, שטייט דאך ווייטער אין פסוק לא יאכל אז ער טאר עס נישט עסן, לכאורה אז ס'שטייט אז איך טאר נישט עסן, לפי רבי אבהו ליגט דאך אין דעם עס נישט און האב נישט קיין הנאה דערפון, ותנן אונז האבן אבער געלערנט קוצר לשחת און מאכיל לבהמה, אז א מענטש קען קוצר זיין און קען שניידן די תבואה טאמער ס'איז נאכנישט אינגאנצן געוואקסן, און מאכיל לבהמה, אדער אפילו ס'איז שוין אינגאנצן אויסגעוואקסן, מעג ער צוגעבן צו עסן פאר זיינע בהמות, דאס הייסט איך קען האבן הנאה דערפון. אויב אזוי פרעגט די גמרא, ווי אזוי קענסטו מיר זאגן, יעדעס מאל ווען די תורה זאגט לא תאכל מיינט עס נישט און האב נישט קיין הנאה, ווי אזוי קען איך דא גיין געבן פאר די בהמות צו עסן? זאגט די גמרא, אמר רב שמעיה, שאני התם דאמר קרא קצירכם, די תורה רופט עס אן קצירכם, ענקער קצירה, קצירכם שלכם יהא, און ממילא זאגט די תורה הנאה האבן מעגסטו יא, אויף וואס איז דא א איסור, דאס איז דווקא אויפן אכילה, אבער צו האבן הנאה דערפון, דאס מעג איך יא. איי ווער דאך, וואס לערנט ער ארויס דערפון? זאג איך דיר אז וואס, קצירכם דכל ישראל משמע, ווייטער, ס'מיינט נישט דווקא עפעס אויסצולערנען, נאר קצירכם דכל ישראל משמע, ס'איז א לשון וואס מ'נוצט איבעראל, אבער ס'מיינט נישט דווקא עפעס אויסצולערנען דערפון, און ממילא ווייטער נישט שווער פארוואס די תורה נוצט זיך בלשון קצירכם. פרעגט די גמרא נאך א קשיא, והרי שרצים, דאמר רחמנא שקץ הוא לא יאכל, לגבי שקצים שטייט אז שקץ הוא לא יאכל, לכאורה דא שוין לכולי עלמא, פשט איז לא יאכל, פשט איז איך טאר נישט עסן און איך טאר נישט הנאה האבן, ווייל ס'שטייט קלאר דעם לשון לא יאכל, און דאס איז שוין לכולי עלמא מיינט עס אז איך טאר נישט האבן הנאה, ותנן אונז האבן אבער געלערנט, צידי חיה ועופות ודגים, שנזדמנו להם מינין טמאים, טאמער זיי האבן געכאפט עפעס א מין אין טומאה, די הלכה איז מותרין למוכרם לנכרי, זיי טארן האבן הנאה דערפון, ווייל איך זעה דאך זיי מעגן עס גיין פארקויפן לנכרים. אויב אזוי, דא איז שוין לכולי עלמא שווער, ווי אזוי קענסטו מיר זאגן ווען ס'שטייט לא יאכל, מיינט עס עס נישט און האב נישט קיין הנאה, און דא שטייט אז דו האסט געכאפט מעגסטו גיין עס נוצן און מעגסט עס גיין פארקויפן? ענטפערט די גמרא, שאני התם דאמר קרא לכם, וויבאלד די תורה נוצט זיך מיטן לשון לכם לערן איך ארויס פון דעם שלכם יהא אז ס'איז ענקערס, און ממילא זאגט די תורה מיר אז איך מעג האבן הנאה דערפון. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אפילו לכתחילה נמי, פארוואס איז די הלכה אז דווקא טאמער דו האסט געכאפט עפעס, דעמאלס מוז איך עס נישט סתם אוועקווארפן, נאר איך מעג האבן הנאה, איך מעג עס געבן פארן גוי. אי הכי אפילו לכתחילה נמי, לאמיך לכתחילה גיין האנדלן מיט די סארט זאכן. זאגט די גמרא ניין, שאני הכא דאמר קרא יהיה, ממילא בהווייתן יהיה, ס'מוז זיין בהווייתן, די איסור בלייבט אויף דעם א גאנצע צייט, און ממילא וויבאלד ס'שטייט יהיה, לערן איך ארויס פון דעם בהווייתן יהיה, און ממילא די איסור בלייבט אויף דעם. פרעגט די גמרא, למעשה לחזקיה, למה לי למכתב לא יאכל ומייתי לכם, דו זאגסט מיר אזוי, די תורה זאגט טאקע לא יאכל, וואס דאס וואלט געמיינט צו זאגן עס נישט און האב נישט קיין הנאה, נאר וויבאלד ס'שטייט לכם, די לכם קומט עס מיר צוריק אויף מתיר צו זיין. אבער לכאורה לחזקיה פרעג איך דיר אזוי, אויב אזוי למה לי למכתב לא יאכל ומייתי לכם, וואס דארפסטו מיר ערשט זאגן ניין דו טארסט נישט, שפעטער זאג איך אך ברענג די לכם כדי צוריק מתיר צו זיין, לא לכתוב רחמנא לא יאכל ולא בעי לכם, שרייב מיר נישט די לא יאכל, שרייב לא יאכל, און דעמאלטס דארפסטו נישט שרייבן א צווייטן לכם צו זאגן אז דא טארסטו יא. ענטפערט די גמרא, אמר לך חזקיה, פארקערט, טעמא דידי נמי מהכא, זאגט חזקיה פארקערט, די גאנצע לימוד פון מיך, פון ווי ווייס איך ווען די תורה נוצט דעם ווארט לשון לא יאכל מיינט עס צו זאגן צוויי זאכן, עס נישט און האב נישט קיין הנאה, זאגט חזקיה גאר הא גופא פון דא לערן איך עס ארויס, היות איך זע די תורה שרייבט דעם ווארט לכם, וויל די תורה מיר אויסלערנען זאגן אזוי, אייביג ווען ס'שטייט די ווארט לא יאכל מיינט עס צוויי זאכן, עס נישט און האב נישט קיין הנאה. נאר וואס, דא וויל איך דיר אויסלערנען פון ווי ווייס איך אז לא יאכל מיינט טאקע אז הנאה אויך נישט, ווייל די תורה זאגט מיר דא אז דא טארסטו יא האבן הנאה, ממילא היות די תורה קומט מיר דא צו זאגן אז פארקערט לכם דא טארסטו יא האבן הנאה, פארשטיי איך אבער, יעדע אנדערע פלאץ ווען די תורה שרייבט סתם לא יאכל, ליגט אין דעם צוויי זאכן, ליגט אין דעם סיי זאלסט נישט עסן, און סיי זאלסט נישט הנאה האבן, און מילא זאגט חזקיה, די תורה שרייבט מיר דא דעם ווארט יאכל און לכם, פארקערט צו זאגן, דאס איז טאקע די כלל, יאכל וואלט נארמאל געמיינט טארסט נישט עסן טארסט נישט הנאה האבן, דא זאג איך דיר לכם צו אויסלערנען אז גראדע אין דעם פאל מעגסטו יא, אבער אייביג ווי למשל לגבי חמץ אז איך גיי דיך שרייבן די לשון לא יאכל מיינט עס עס נישט און האב נישט קיין הנאה דערפון.